ভাই চুপ, তোরা চুপ থাক। College porinai rok bag paper phajagoi lama kasono thangtani chini Tiprajwk sikli khoroksa public khoroksa bwrwi bai Thapra rwjak. Norok nugui mankha na video ni screen o nugui mankha na public khoroksa porinai bwrwi khoroksa na Thapra rwwi kok banglaimani tai kok swngmung khai mano o patimungo police tongbo tamni naisingui simi tongkha tamni rung swrungnani khoroksa public Thapra phungsa rwphano tamo police rok kuno khaya naisingui simi tong tai kuno step na haijakya lama kaso tani bwsang nango hwnwi boda khoroksa rung swrungnani Thapra phungsa ri kwlangman amoni khe kuno tamo ain kwrwi dia amono kok swngmung tei kaisa phasing hwngkhai Mantri Abir Debbarma no Jephuru Bidhan Sabha o Tiprajwk kok silsamani Tiprajwk rokni hamkrani rang no uroi puroi khaio hwnwi samani amono ereng Mantri Abir Debbarma ni sakao kok silsao hwnwi bono somorthon khainai rok Tiprajwk ni mang phutla no lama o soklaikya tai o misilo phai manjaknai rok no koktoma thumnai rok swngfru khe sai mankha din hajera rwui o misilo manjakna bagwi boro kuthum rwkha hwnwi sai mankha tai babasa phasingo hwnkha koktoma thumnai rok hatai kotor o thangwi Mantri Abir Debbarma ni bwchamari swnam tongmani resort khungtamno mangpili kasari phunukha tai koktoma thumnai rok swngmung tisaka Mantri jamani bisingni sipung yakhu bank ni rang Amswk koটি manwi boroni Amswk khungtam resort kaitham tisai mankha hingkha jaro ani video no chajak khe like share khai di ani channel no chajak khe subscribe khai di tebo kotal video manani bagwi।